Sabar dulu si Kandi, sabar. Ini kakak bawa beban Wijaya Kusuma. Mana balaka? Terima kasih banyak dan silakan untuk sambil berdoa supaya kesembuhan istri aku sebenarnya pasti doa apa pasti. Apa? Thank Istri kakang Sri Kandi gimana keadaan Subaya? Ya, keadaannya masih kayak gini-gini juga, kakak. Minum diminumin, tidur ditidurin, makan dimakanin, kang malahan air satu tetes nggak masuk, nasi satu mata nggak masuk. Ya tenang, ya sekarang mah kita berdoa aja semoga kesembuhan Subaya bisa buru-buru kakang Semar. Aduh, ayah anaknya kakang Semar akan ya kakang Semar, ada kakang Semar di belakang, malahan kakang Semar juga setidur, kakang Semar rasa. Kakang Semar itu berdoa, berdoa, kakang Semar minta supaya Juragan Dewi Subadra bisa sembuh, Juragan Dewi Subadra bisa sehat. Tapi yang namanya belum kejodohan dan mudah-mudahan Kakang Cangkok Wijaya Kusuma bisa jadi sembuh, juragan bisa jadi sehat. Semar juga ada asal prihatin dari mana-mana ada si orang yang nggak panas melihat bininya sakit. Sapa-sapa dia pusing apa kalau istrinya lagi sakit. Jangankan istri, bahkan kalau temenannya lagi sakit juga ada pusingnya minta. Belum jadi istri, bahkan baru demenan ada yang pusingnya minta ampun. Tuh, ya syukur ribuan, terima kasih Kakang Semar udah mau ngedukung, udah mau ngebantu, udah mau nemenin ini, itu kan tugas Kakang Semar. Nah, Kakang Semar dari dulu ya emang tukang ngomong, Kakang Semar. Emang Kakang Semar dari dulu tukang nganter dari zaman Manumayasa, Bambang Sakti, Saputra Palasara sampai tak biasa di Kakang Semar tukang ngomongnya. Ya syukur ribuan terima kasih. Tadi ada nyampe ke daerah raya. Ya nyampe Kakang Semar hujan ada di sono. Hujan. Sekarang mah musim hujan, jangankan di daerah raya. Tadi apa dari Bandung ke Bekasi juga hujan. Kakang Semar. Iya bener memang lagi musim ya mau diapain. Itu mah urusan Allah, urusan yang di atas. Sekalinya kita mau mungkin ya nggak bisa, itu mah kehendak yang di atas. Tapi serba salah juga tadi kalau nggak hujan ngedumel, hujan ngedumel serba salah. Banyak makan. Tadi aku ke Neralaya minta ke Bang Cangkok Wijaya Kusuma sama Kakang Batara Kresna, ada kembang cangkok Wijaya Kusuma. Mana tukang burung, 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 supaya Acep Subadra bisa sembuh lagi, supaya Acep Subadra bisa sehat lagi. Ini bareng makan bebarengan, bisa makan bebarengan. Ya, nanti dulu atuh Subadra, nanti dulu atuh Srikandi, pelan-pelan, sabar. Yang namanya orang mah kalau buru-buru nanti kesonoinnya takut nggak beres biasanya. Tapi ada kembangnya kan, ada Kakang Semar nih, kembang cangkok Wijaya Kusuma, kembang cangkok Wijaya Mawar ada. Udah aku minta sama Kakang Batara Kresna tuh, geneng ada. Ya mending kalau kataku mah sekarang mending diobatin, Kakak. Ya pan, ya jangan sekedar ngobatin apa, orang ngobatin juga dah harus berdoa supaya bisa sembuh, dan caranya mah syariatnya dari kita, hakikatnya mah dari Yang Maha Kuasa. Selagi kita berdoa tapi kita nggak bertindak, ya sama aja sama. Selagi kita berdoa dulu, tindakannya nggak ada, ya percuma. Ya mendingan sekarang buru-buru, cepat, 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 cepat. Ya, jangan terlalu begitu harus kami. Iya, yang namanya perempuan berarti sifatnya beda-beda. Perempuan berada begitu apaan susah. Selagi kita diomelin, apa ngomel atau berhenti-berhenti, kita udah pergi dari babakan ke Banten Lubang, ayo ini masih ngomel. Emang begitu, perempuan mah serba salah. Emang. Iya, kita kerasin marah, Terus kurang keras marah. Marah juga. Apaan ini? Nah, ini perempuan entah begitu. Emang. Tukang gampang rada ngawur kalau kepagiin. Matanya ngantuk, mulutnya ngunyah. Ya buru atuh, Kakak, buru, buru, buru. Akhirnya Arjuna meminta doa lagi orang Semar Badra Raya. Menutup babahan ngawang nafsu. Sinangke sulpun tunggal Dewa Semar Badranaya Arjuna lan Dewi Srikandi. Yang meminta doa pada Tuhan Yang Maha Kuasa dengan sifat manusia karena Sang Pencipta. Tuhan yang mencintai, yang ngasih, yang ngasih sehat, yang ngasih sakit ada di Sang Pencipta alam semesta. Bismillah, Arjuna lan Dewa Semar Badranaya ngobatin Dewi Subadra yang udah hampir 2 minggu dia sakit. Tidur ditidurin, makan disuapin, bangun dibangunin lagi. Bismillah, bakalnya sehat seperti semula Dewi Subadra. Dewi Subadra. Gimana, Kakang Semar? Kita coba aja, tapi jangan lupa baca bismillah dulu. Nah, benar. Ya, semua juga diawali mah dengan bismillah, disudahi dengan alhamdulillah. Baik, Kakang Semar, akhirnya Raden Arjuna yang ngusapin ini kembang cangkok Wijaya Kusuma ke badan Dewi Subadra. Jinanda Kumata Pradyang Aji. Kumata Pradyang Kumata Aji. Dewi Akhirnya Dewi Subadra yang tadinya tiduran, yang tadinya dipangku sama Dewi Srikandi, bangun bisa jak-jak seperti sebuah lilin yang beruang.